La perte d'un époux ne va point sans soupir, on fait beaucoup de bruit, et puis on se console. Sur les ailes du temps, la tristesse s'envole, le temps ramène les plaisirs. Entre la veuve d'une année et la veuve d'une journée, la différence est grande. On ne croirait jamais que ce fût la même personne. L'une fait fuir les gens, l'autre a mis l'attrait. Au soupir vrai ou faux, celle-là s'abandonne. On dit qu'on est inconsolable, on le dit, mais il n'en est rien comme on le verra par cette fable, ou plutôt par la vérité. L'époux d'une jeune beauté partait pour l'autre monde. À ses côtés, sa femme lui criait « Attends-moi, je te suis, mon âme, aussi bien que la tienne est prête à t'envoler. » Le mari fait seul le voyage. La belle avait un père, homme sage et prudent. Il laissa le torrent couler. À la fin, pour la consoler, « Ma fille, lui dit-il, c'est trop verser de larmes, qu'a besoin le défunt que vous noyez vos charmes. Puisqu'il est des vivants, ne songez plus aux morts. Je ne dis pas que tout à l'heure une condition meilleure change en des noces ses transports, mais après un certain temps, souffrez qu'on vous propose un époux beau, bien fait, jeune et toute autre chose que le défunt. Oh, dit-elle aussitôt, c'est un cloître qu'il me faut. Le père lui laissa digérer la disgrâce. 1 mois de la sorte se passe. L'autre mois, on l'emploie tous les jours à changer quelque chose à l'habit, au linge, à la coiffure. Le deuil sert enfin de parure en attendant d'autres atours. Toute la bande des amours revient au colombier. Les jeux, les rires, la danse ont aussi leur tour à la fin. On se plonge soir et matin dans la fontaine de jouvence. Le père ne craint plus ce défunt tant chéri, mais comme il ne parlait de rien à la belle, « Où donc est le jeune mari que vous m'avez promis ?» dit-elle.